Jorge Martin, juara dunia MotoGP 2024, mengklaim bahwa Francesco Bagnaia meniru gaya balapnya. Martin menekankan bahwa ia berhasil mengalahkan Bagnaia dan Marc Marquez untuk meraih gelar tersebut. Sementara itu, gaya balap Marc Marquez dikenal unik dan sulit ditiru. Beberapa pembalap, seperti Takaaki Nakagami, mengakui kesulitan meniru teknik pengereman dan manuver Marquez. Cole Crutchlow bahkan menyebut gaya berkendara Marquez berbahaya jika ditiru, terutama karena kemampuannya mengunci roda depan saat menikung dengan kecepatan tinggi. Dengan demikian, meskipun Bagnaia mungkin meniru gaya balap Martin, gaya berkendara Marquez tetap dianggap unik dan sulit ditiru oleh pembalap lain.